Nernu yiwen neɣ sin ara d-isiwlen akkagi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal. Aywa. D Samir. Samir, azul, lɛeslama-k a Samir, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek i tettiliḍ? Lḥemdullah. Amek akkit? Wellah, lḥemdullah, a Dda Muḥend. Ma tella lehna d ṣṣeḥḥa, tuniḍ ṣṣeḥ neɣ ala? Absolument, d awal lɛali, d awal lɛali. Ya ṛḥem waldik. Akka, ya xi, nnan-ak Dda Muḥend Saɛid, ɣef lweqt-agi neɣ win iḍelben lehna, iḍelben lmuḥal. D awal lɛali. Oui, oui, oui. Ya ṛḥem waldik. Oui. Leɛwam a yiwen umɣar, leɛwam a yiwen umɣar, Dda Muḥend, il fait le droit de culte-ines envers le Dieu. C'est-à-dire, yettɛebad Ṛebbi. Oui. Donc, yettɛici deg yiwen lmujtamaɛ-nni, yemken yettemcabi ciṭuḥ balak i wagi i nettɛici nekkni. Oui. Yufa-d akken ixdem ur iɛedda ara. Oui. Ad ixdem akkagi, ad t-id-ikritiki wabɛaḍ, ad iɛawed akken, ma ad t-id-ikritiki, ad iɛawed akken, ma ad t-id-ikritiki. Donc, malheureusement, yebḍa une étape, il n'a pas pu supporter les critiques-nni. Oui, oui. Donc, yiwwas, il a décidé de quitter le village-nni. Oui. Alors, iḥezzem iman-is, yekker ad iffeɣ i taddart-nni, imuger-it-id yiwen, yenna-yas: "Anda akkagi, a flan?" Yenna-yas: "Ad neɛbed," yenna-yas, "aql-aɣ ad nruḥ ad neɛbed Ṛebbi i lexla," imi d at taddart ugin. Oui. Awal lɛali. Absolument. Allô? Ad k-yeɛfu Ṛebbi. D awal lɛali. Ya ṛḥem waldik. Donc, comme ur t-ǧǧin ara réellement wat taddart-nni ad ixdem le devoir de culte-nni, iruḥ ar lexla, rien que bac ad iɛbed Ṛebbi dinna. Absolument. D awal lɛali. Ya ṛḥem waldik. Ma d yiwen umɣar nniḍen, a Dda Muḥend, ya semmeḥ-iyi balak. Awa, xaṭi tiqsiḍin-agi i d-tawiḍ sɛant timɛarin, nekkni neqqar akka timɛarin, sɛant lmeɛna. Voilà. Ya ṛḥem waldik. Ma d yiwen umɣar, a Dda Muḥend, il a décidé de faire un trajet netta akked mmi-s. Donc, à l'époque, ḥacakum, s wacu ttvoyagin? Lɣaci ttvoyagin s zzayla. Lemxeyyer balak yesɛa aserdun, nutni sɛan zzayla. Nekkni neqqar diɣen, llan wid yeqqaren amerkub. Amerkub, barakallahu. Voilà. Voilà. Donc, a Dda Muḥend Saɛid, entamen le trajet-nni, yerkeb baba-s. Yerkeb baba-s, aqcic-nni, le jeune-nni, ileḥḥu à pied. Donc, yewweḍ ɣer yiwet l'équipe, yesla-yasen heddren, qqaren-as: "Subḥan Allah lɛaḍim, amɣar am Mihenna, atan yerna yerkeb ɣef zzayla, agrud-inna d amecṭuḥ, lukan d lebɣi d netta ara irekben." Oui. Donc, tḥuz-it akken ciṭuḥ, maɛlic, yewweḍ ɣer yiwen kan, yers-d, yerkeb mmi-s-nni, yewweḍ ɣer yiwet l'équipe nniḍen, yesla-as le contraire, qqaren-as: "Xẓer ddunit iɛewjen, amek un jeune am Mihenna yerkeb, baba-s d amɣar d akafuf ara ileḥḥu à pied." Oui. Yerna acu yerna, yufa belli ça va pas, rekben i sin. Oui. Donc, rekben i sin, wwḍen ar l'équipe nniḍen, nnan-as: "Subḥan Allah lɛaḍim, zzayla meskint, atan rnan-as le poids n sin imdanen sufella, c'est pas faisable." Tura. Donc, rnan amecwar nniḍen, rsen-d i sin, unfen-as i zzayla-nni, ḥacakum, tleḥḥu weḥd-s, yewweḍ ar l'équipe nniḍen, kif kif. Nnan-as: "Subḥan Allah lɛaḍim," nnan-as: "Amerkub atan ara ileḥḥu, nutni ad leḥḥun à pied, lukan yerkib yiwen deg-sen." Oui. Voilà tura. Donc, tu vas constater belli réellement, a Dda Muḥend, akken txedmeḍ di ddunit-agi, toujours ur tɛeddaḍ ara. Voilà, ur k-ttaǧǧan ara tranquille. Mais am umɣar-agi netta d mmi-s, a Dda Muḥend, ufiɣ-asen la solution kini. Wallah, amek? Ah ouais, lukan ṭṭifen ḥaca-k amerkub-nni ad t-refden, yettma d ḥaca-k d amerkub-nni ay rekben. Balak ad ɛeddin s tagi. Balak d tin i ttrajun ad sɛeddin. Ad ten-ɛanden. Ad ten-ɛanden ad xeddmen akken. D awal lɛali. Wallah, d lɛali n teqsiḍin-inek, a Samir. Ttrajuɣ avec plaisir ad d-tessiwleḍ bac ad ɣ-d-tawiḍ yiwet akka snat d lɛali. Voilà. Inchallah, a Dda Muḥend, nniɣ-ak, ad ɣ-imel Ṛebbi metɛana uqbel ad ɣ-ifat, je pense, dagi kan uxlaṣ. Inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik a Samir. Merci bien, a Dda Muḥend Saɛid, bon courage, nniɣ-ak. Oui. A Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Mi ara k-id-kkaten lɣaci s idɣaɣen, ma tleḥḥuḍ ur k-id-tterǧimen lɣaci, xas tejmeɛ-iten. Jmeɛ-iten mi ssawḍen stock ad d-tawiḍ waḥed 10 cekkarin n ssiman ad tebnuḍ yis-sen axxam lɛali ɣef yiman-ik. D ṣṣeḥ. Tfehmeḍ-iyi? Oui, oui, oui. D awal lɛali. Tout se récupère. Merci. Lḥaṣul, bon courage a Dda Muḥend, tirga lɛali. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Samir. Merci beaucoup. Allah, Samir toujours yettawi lɛali akkagi, s lemɛani, s timɛayin.